Phinde futhi-ke sinibulise ngayo le imini yanamhlanje. Lo othethayo MB ngokwendakala Ntakala. Namhlanje ndifuna-ke sithethe into ephinde yabaluleka ukuqonda uba isininzi sethu iyawuthanda ukuba isipide okanye fumaniseke uba iyaxaka. Manditsho ke ndithi ndingumthunywa ongaqondakaliyo, mystic messenger, umthunywa ongaqondakaliyo. Namhlanje ndifuna ke sikhangele into ebaluleke kakhulu, le yokukhetha kukamoya. Ukhetha kukamoya, njengoko sisazi into yoba kukhona umoya wasenkonzweni okanye umoya wasecaweni ubizwa ngokuba Holy Spirit. Kube khona imimoya eyahlukahlukeneyo nobe ngaphezu ko-300 maybe 3,000 or maybe more than 5,000 or more than that, which is esingeke sikwazi ukuyibala ekhoyo ehlabathini. But namhlanje ndifuna sithethe ngokukhetha kukamoya. Le nto ke ayizuthi ngoba namhlanje sithetha nabantu aba-different, abahlukileyo, abakwiindawo ngeendawo, nabenza izinto ezahlukileyo, nabaphila impilo eyahlukileyo futhi. We are not based on abantu becawa kuphela namhlanje, sithetha nomntu wonke, which is oza ukwazi into yoba afumane okanye akwazi usiva kule nto siyithethayo. Ukukhetha kukamoya, it could be elinye ixesha abanye abantu sike sibone, sike sayive, sike siqaphele most of the time. Ngelinye ixesha esifemelini, ngelinye ixesha emphakathini, ngelinye ixesha kwiindawo esiphila kuzo, uve kuthiwa kunabantu abanobizo oluthile. Ngelinye ixesha uyakwazi ubizelwa umculo, uyakwazi ukubizelwa ukuba ube yiloo nto mhlawumbi as a career, or ukwazi uphinda ubizwe for ukuba wenze umsebenzi othile, olo lubizo. Understand? Some other careers zibiza ngoba zilubizo. You understand? So namhlanje ndifuna si-understande le ndawo ukukhetha kukamoya. Kukhethwa njani in the spirit realm? Kukhethwa njani emoyeni? Ukukhetha kwamoya is something abantu abaninzi abangeke bayi-understand, which is into eyenzeka ezicaweni, into eyenzeka kuthi njengokuhlala, into eyenzeka emphakathini esihlala kuwo, ezidolophini esihlala kuzo, kwiindawo ngeendawo esihlala kuzo. Each and everyone, loo ndawo ukuyo ukhethwe uba mawube kuyo. That is why ukule ndawo ukuyo, olo lukhetho. But namhlanje sifuna siqala si-understande ukukhetha kwamoya, ngaba umoya yena ukhetha njani. Ngoba omnye uyafumaniseka uba ongumphilisi okanye le nto siyibiza ngokuba ngumntu onobizo lobuprofethi, prophetic, if you understand. Abantu ababizelwe uprofeta okanye ababizelwe ubuthixo. Ngaba aba bantu bakhethwe njani ukuze bona bakwazi uba babe ngabaprofeti kodwa bebephila nathi? Understand? And also kube khona abantu abakhethwe ukuba ngelinye ixesha baphilise okanye banyange abantu okanye babeke izandla ebantwini baphile abo bantu. Ingaba olo khetho ukhetho olunjani, or bakhethwe ngayiphi indlela? Kube khona abantu abaphilela uThixo, abo bantu abo abanye babo sibabiza ngoba ngabantu abasindisiweyo. Ingaba abo bantu ukhetho lwabo bakhethwe ngaluphi uhlobo, into yabo bakhethwe ukuba babe ngabantu abasindisiweyo bona bodwa? Some esifemelini sabo ibe ngabo bodwa. Ngaba olo khetho luvele kanjani ukuze bakwazi uba bakhethwe bona bodwa? Ngaba it's something that evele yavela nje qha and then
wathi hayi ke senoyesu ke ngoku waphilele uyesu lo, ingaba yinto evele yehla phezulu same time and then kuthiwa hayi ke ngoku uzawuphilela uyesu ngolo hlobo nje. Ndifuna u-understande uba yonke le nto, yonke le nkqubo, yonke le nto uyibonayo isenzeka ebantwini ngabantu, ufumaniseke omnye uzawukhonza ubomi bakhe bonke, ufumaniseke omnye uzawuhamba ezinye iindlela which is ongeke uzi-andastende, ufumaniseke omnye ubiziwe ukuba abe ngumprofeti okanye aphile endlini kaThixo ngokwendlela ethile. Abo bantu bonke bakhethwa ngokomoya. Omnye